Havar amei padopon. Arnisi apharman Traditional Village Court aseke kepamanpon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samirini Mailin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon iktha. Phuloni Sarlok Teron arong along Havar Rong Aje pamanpon. MLA Dorsing Ronghang, VDC Chairman Dhoniram Ronghang, DGC thanbang Baburam Ingti atum chetongdun. Laso ahut HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho ta padopon. Phuloni pen Birta Live pherangke Pinchong Rongpi report. Sarlok Teron ahavar, Kruanso Rong, Nangsitu, Jilangso, Sarlok Teron, Korlangso, la ji havar isi, aso Karpini, Bojarulangso, dak ME High lapen School along. Penang matric asatlang pidun chenglang, lapen dak recognition pini ta avelang, nonsi permission pini enlang. Kata alongsi paduk pen dak kep kaporhi atum matame penang porikha papidun long, lasi bangphli porikha kepidun abangphu abangphi angbong pen bang kethom ke first division, pen inut abang ke second division. Lasi 100% pass lo, lapen te 100% ke pass lo ta first lapen second division si pass pon lo. Si inglong atok adim ason, lapuson lo kacharli, labangso atu, laso amilu, labangso akakhelan, akathe-ang abang nangkele, labang ke, nang nephrang abang ke arni, Karbi Anglong aphan isi ning arong ne alam lo. Pu kimi atum aphan ning ke kacharli anat si kachingthur, kachihung labangso ning arong ne alam lo. Lasi lasonsi ilitum kadokave ta bor-idun pet lo. Tangte ilitum lo kacharli tok ano le to tame je ilitum matric first division long un, second division long un, labang ke pini dak Bojarulangso pensi paklang. Pen la nangli MLA sir nangketongdun nangtum ahin pen ko-an ning arong pon? Nelitum ning karong ta dolo. Lapen nelitum si kachopha pon lapu le. Nelitum kachopha pon ateng si alangli ta apor ateng pen vang-iklo. Si nelitum kadokave ta choro lo. Non nelitum la pini matric asatlang ketok along, bangphli osomar penang si kechengsi lang, la Bojarulangso ME School along, itum penang si kechengsi lang, lasi bangphli vet osomar ta, la bangphli along osomar ta nelitum first division bang kethom do, second division inut do. Lasi hala ta first division le kailo, sitame nelitum kebor-i pon lapu ajok lo. Itum ta la-an kethek kalilang, penang si kecheng lang. Lasi kadokave osomar aphan ta an se ako aphrang kepon thuji ba kepathekji aphan si nelitum bor-i pon thupo. Karbi Rong Asar Amei ahin pen patirpi ponsi arnisi apharman Traditional Village Court aseke longle kimi mate Nomati constituency keparlo pon ok kereng havar kedo-an arong asar aphan ok kereng Indra Sing Enghi amaro along seke kipi pon amei kepaman pon. Arnisi apharman Traditional Village Court aseke kepaman pon amei along mei hemphu Mensing Ronghang kechari pon amei along Tongeswar Rongpi pensi alohi pachini pon apor en pon. Bangso Traditional Village Court aseke kepachini pon Senior Advocate Sarthe Ronghi lapen Advocate Dhonison Lekthe, Salvation Timung, Jiban Bey atum pensi than pachini pon. Bangso seke kipi pon amei along Den Arong Town Committee Chairman Pradip Ingti lapen Nomati VDC Chairman Britain Mahila lapen Karbi Rong Asar Amei klembangphu lapen ok kereng ahavar kedo-an arong asar lapen basapi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. Vuthung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Mate hako pen abarim laso rong along kachingsai aron laso aputhak seke pi pon padolo. Seta ke kenangsot alam abang ke lahelo, ilitum chethanpo abang ke, je Traditional Village Court along, mate rong kangsai amei laso along ajakong pipisi doma. Athema non abang ke hako pen vangbom aron ateng si klempo seta, itum kachini damthu nai abang ke la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954. Laso aron ateng pen kopipi ajakong si ilitum doma. Ba kangsai unji ajakong ko-an an doma. Laso aputhak nelitum thanpon bomlo, ba thanponlo. Lapente song thaksi pilopo procedure aron kangsai ahut kopi aron si klempon nangji ma, lahai aputhak nelitum thanponlo. Lasi kenangsot rong asar atum kechini nangji ba kangsai ahut keklempon nangji, laso aputhak thanponlo. Lapen anparta hako ahut kachingsai aron abangke pini ason ingsaipo, kangsai along ko-an ma chetong arjudun longpo, la-ansi kangsai alam ta jutkoklo. Lapen laso pen kabirti pini lahai ta ave. Seta non abangke kai kirlalo. Lapen anparta nonke court angdeng angdeng doji. Bisar alam subordinate court, district council court lahai ta doji. Jongsi lahai dolo pulote hu lahai along mintune kachiningri dam lapuson, mate appeal pusi pulo, lason dokok tahai. Jongsi lahai dokoklo pulote aber a-court aphan, mate village court aphan record pine kehang dokok tahai. Jongsi lason dokoklo pulote ilitum jongsi ketok kelang pen birti te bibe pulote mo non aphi halahai a-record nangkehang ahut ba alam nangkehang ahut ke ilitum paklang thekthedetji. Lasi non abangke record ta binai pusi nelitum chethanponlo, lapen record kebi kosonson si binai ma, laso aputhak ta nelitum chethanponlo. Sir, ante la arnisi ver ke kadokave alam ke chethan labi pulote arnisi ke jodun-e, seta itum ke kenangsot, kenangsot, mate rong asar atum kenangsot nai kachini nai, bisar alam ke ajakong pipisi doma. Bisar alam ilitum pudam nang, non ke komat komat aphansi ilitum ingsai unji ma. Non ilitum ke la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 aron ateng pen pulote itum kangsai unji abangke laso rong isi. Konat ma keparlo laso rong isi arlo alam ke, lapen anparta laso alam ke abangke kachipho atum banghini ta inglong aso nai. Inut abangke inglong aso, hala inut abangke jongsi inglong aso kali. Mate tribal pen non tribal pu jongsi kachipho pulote lason alam ke kengsai ni pujo, lason isi hini kenangsot sot basic basic lahai mane ajakong alam si nelitum thanponlo. Kaldo. Pini birta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.